Шупашкар районӗнче 94 палӑк. Пурне те Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне тирпейлесе пӗтернӗ. Ишлей ялӗнчи мемориаллӑ паркра халӗ ҫӗнӗ палӑк. Кун пекки республикӑра урӑх ҫук. Ҫакӑн пек чаплӑ палӑка лартас шухӑш Геннадий Орловӑн Ишлейри вӑтам шкулта вӗреннӗ вӑхӑтрах ҫуралнӑ. Кӑҫал вара Шупашкар районӗнчи десантниксен союзӗн членӗ хӑйӗн ӗмӗтне пурнӑҫланӑ. Пехотӑри ҫар машинине Челябинскран илсе килнӗ. Пур вӑрҫӑра пуҫ хунӑ тата паянхи куна ҫарта тӑракан салтаксене халалласа ялти парк БМП-1 палӑкпа пуянланчӗ. 1978 ҫулта тунӑ хӳтӗленмелли техникӑпа Чечняри вӑрҫӑра та ҫапӑҫнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 98 ҫулӗнче ӑна ҫар шутӗнчен кӑларнӑ. Халӗ чӑваш ҫӗрӗ ҫинче унӑн иккӗмӗш пурнӑҫӗ пуҫланчӗ. Ҫакӑн пек пӗлтерӗшлӗ палӑк халь пирӗн хамӑрӑн даннӑйпе шутласан БМП, пӗрремӗш БМП Чувашипе лартатпӑр эпир. Юсав ӗҫӗсене ирттертӗмӗр ӗнтӗ, ҫуса тасатнӑ, хамӑр сӑрланӑ, хамӑр шкури тунӑ. Вот Мягков Сергей пирӗн тоже афганец вӑл лайӑх маляр, тоже килсе сӑрласа пачӗ. Пӗрремӗш шӑнӑрапах тоже. Пӗтӗмпех хамӑр алӑпа тунӑ, мӗн тунӑ, килсе лартнӑ. Палӑка чысланӑ митинга ялти пур ҫын пуҫтарӑнчӗ. Уявра ҫар машинине пурнӑҫа кӗртме пулӑшнисене мухтаса чысларӗҫ. Ҫамрӑксене парка килсе курма халӗ сӑлтав пур. Паянхи кун пирӗншӗн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫак палӑка Ишлей территорийӗнче уҫни пирӗншӗн вӑл питӗ сумлӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Рябчиков.